Moni ndine Jack. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Canada. Ku Canada tinapitapo kangapo ndithu dziko lozizira kwambiri ngakhale amati kuli ma opportunities ambiri a ntchito chifukwa anthu ambiri amathawako kuthawa kuzizira. Nkhani yathu ikutitenga mu chaka cha 2008. Mayi uyu dzina lake ndi Penny Boudreau. Penny mu January 2008 ananyamuka analwira ku police station kukadandaula kunena kuti mwana wake wasowa sakumuona. Anafotokoza kuti mwana wake dzina lake Carissa Boudreau wa zaka 12 mtsikana anali naye limodzi mgalimoto. Analota angosamukira chakumene kudera lomwe amakhalako ku Bridgewater nde akuti mwana wake analosa sangalala chifukwa choti Penny ndi mwamuna wake anasiyana. Ndi atasiyana anasamuka kupita ku Bridgewaterko, anasamuka kukakhala ndi chibwezi chake chatsopano cha Pennyyo. Ndiye mwana sizimansangalasa kuti amuchotsa malo amene amakhala, kunali anzake, kunali abambo ake, yesi banja latha asamuka. Ndiye anali okwiya kwambiri. Ndiye Penny anafotokoza kuti anatenga mwana wakeyo Carissa kuti basi kuti angomuzizirisa mtima basi angocheza akapirane basi akhale bwinobwino. Ndiye amayendesa galimoto anayima pena pake nkunyamuka iyeyo kunena kuti ndikulowa kayi muchani mu shop ndikubwera. Koma atabwerera anapeza kuti Carissa palibepo, mgalimoto mulibemo. Ndi ankaona ngati wakwiya wathawa chifukwa choti analoti wakwiya kale. Ndi analoti watopa kusakasaka wamudikirira usiku wonse mwana sanabwere. Apolisi anatsegula missing persons case pakana inatchuka town yonse mpakana ina nkhani yoopsa yomvetsa chisoni kuti mwana wa zaka 12 watani wasowa. Koyamba ankaona ngati wangothawa koma nozinamba kuopsa athawira kutiko kuti ngwa chilendo kuderalo. Anayika maposta missing person mpakana anapanga ma news press conference ndithu. Penny akudandaula kuti ni mwana sindikudziwa kuti wapita kuti, akulira pamenepo anthu ndi analira, anthu anachita mantha kwambiri mpakana panatha 2 weeks Carissa asanapezeke. Kenako mwana wina anakadandaulira mayi ake kunena kuti waona ngati mapazi a munthu koma pamalo poti pakuoneka kuti munthu wakhala ngati wakwiririka ndi snow. Anayimba foni apolisi anapita anapezadi pali munthuyo anayitsikana onena kuti anatavala trouser koma trouser lake lonena kuti lavulidwa lili miyendo mokhamo. Anamunyamula anapita naye kwamuyeza, anapeza kuti mwana anapangidwa strangle, anaphedwa ndi twine pa khosi panamangirira ndi twine. Anampanga identify kuti analidi Carissa. Ina nkhani yoopsa anthu anachita mantha muderalo kuti mwana waphedwa dera la quiet ngati limenelo eti. Anthu anachita chisoni, anasonkha ndalama kuthandiza kunena kuti anthu anali chisoni kuti kholo zomwe akumana nazo. Ndipo Penny analira kwambiri eti even pa interview kunena kuti mwana wanga kuti makanika kugona komwe kunena kuti sakuthamvetsa kunena kuti chachitika nchani eti anakayika maliro. Zinayizo zoopsa zosakhala bwino. Kenako aneba tsiku lina aneba ake a Penny anamumva Penny akukangana ndi chibwezi chake chicha. Chibwezi chakecho dzina lake anali Vernon. Nde neba sanali sure kuti wamva kuti chana anthu pena amakangana muja. Koma amati anamva wina akunena kuti why did you do it? Why did you do it? Anthu apawira amakangana Vernon ndi Penny uja. Ndi anayimba foni polisi. Tineyo sindili sure koma anthu amakangana amayankhula izi. Apolisi anagwira onse awiri, Penny ndi Vernon chibwezi chake. Chifukwa ngasi panalibenso suspect wina komanso munthu otsiriza kumuona Carissa ali moyo anali mayi ake Penny. Ndio sana amanga kwamba kwachita question. Vernon ananena kuti ine sinapange china chilichonse. Nayenso Penny amanena kuti sinapange chilichonse ine sindingaphe mwana wanga. Koma anawatsekerabe mu prison. Apolisi pompanga question kwambiri Vernon mamuna uja anachita establish kuti zibamboyo akunena zoona sizikumukhudza chomwe chachitika, akukhanga takudziwa chomwe chachitika koma iye sanali involved. Koma maso awo kwambiri anali pa amayi ake amwana Penny. Pezeka kuti ali musero mucha Vernon anakumana ndi zibambo wina nayenso prisoner akumafunena kuti ine andimanga ndili ndi chani, ndi mugangi, ndife akuluakulu, ndi gangi yopsa kwambiri yoti mayendesa zinthu kunongola. Apolisi akutiziwa bwinonso zikutiso mundende mutikala ndone kuti atitulusa posachedwa apa chani tikhoza kukutani, tikhoza kukuthandizani inuyo ngati muti atigwirire ife ntchito, muzitigwirira ntchito ife za uchigawenga tikuthandizani kuti kesi itani ichoke. Nde Vernon ananena okay chabwino ndimuza Penny. Anapeza kuti posa Carissa anatulusa useacho ngwatulusa basi Penny ndi Vernon kubwerera ku nyumba. Koma nkuzapezeka kuti munthu anali naye ndende uja watulukaso around the same time
chigawenga chija. Ndi chigawenga chija chinawapezanso kuti mukufunadi kunena kuti tikuthandizeni kuti kesi ichoke chifukwa polisi ali ndi evidence against mmodzi mwa inuyo. Ndi ngati mukufuna mukuyenera kutigwirira ifeyo ntchito, koma ntchito yake siyophwekayi. Ndi Penny kumva pamenepo ali okay chabwino tikugwirirani ntchito kachoseni evidence yonse yomwe apolisi ali nayo, umboni wonsewo mukauchose. Ndi zigawenga ziya zinamuwuza kunena kuti ifeyo kuti tikuthandizeni tikufuna kunena kuti mukhala anthu olimba mtima, ife ntchito za ife zimakhalaso zonena kuti zoyeneka kuti muziphaso anthu eti. Ndi sitifuna anthu oti atitayise nthawi, ngati simungathe kupha anthu basi akumangani, sitingathe kukuthandizani. Penny uja kumva ali ifeyo tikhoza kupha munthu. Zigawenga ziyankumamutsutsa kuti ungoyankhula iwe, titati tikuwuze kuti uphe munthu sungamuphe, nde ingokhalani basi, kesi yanuyo muthana nayo nokha. Penny uja kumalimbikira kuti ndikhoza kupha munthu ine, ndinaphaponso kale munthu. Zigawenga ziya zili unapha atani ino, ali ndikhoza kukuonesani ndinapha mwana wanga. Zigawenga ziya ali unapha mwana wako? Unama iwe, sizingatheke, sukuoneka ngati kuti ndi wolimba mtima. Ndanawo zoti ndikhozanso kukuonesani imene ndinapangira. Zigawenga ziya zili fine, ngati ungatichitire proof kunena ndili kuti unaphadi mwana wako nkutionetsa tichosa evidence yonse. Apolisi ndi chani timawuza zochita ife chani nkhani yako itha. Penny uchati okay chabwino teni ndikuoneseni. Anatenga zigawenga zija kupita nazo pamalo pamene panapezeka Karisa. Anatuluka mkalimoto akuti bwerani ndikuoneseni. Ndinali ndi Karisa amavuta kwambiri, amangondilalatira natopa nazo daily timakhalira kutani, daily timakhalira kukangana, mwana ovuta kwambiri ananditopesa. Plus mamuna wanga anandiuza unena kuti usankhe pakati pa ineyo ndi ndani ndi mwana wakoyo, otherwise sindingathe kumakhala amene mmakanganira namo. Ndi ndinamtenga nabwera naye kuno, ndinamtulusa mkalimoto usiku. Anayesera kuthawa koma ndinamugwira mugwetsa pansi nkumuyika bondolo pa mtima, nammangirira ndi twine pakhosi mpakana anatani mpakana anafa. Akumuvula trouser kuti anthu aziona ngati kuti ndi azibambo ena ake ampanga chipongwe. Namugwirira ndi snow. Ndinkaona ngati kuti akhala nthawi yayitali asanampeze koma anangompeza msanga. Ndi anazindikira kunena kuti mwana sanachitidwe chipongwe ndi azibambo. Anachilofotokoza ma details basitu. Zigawenga zijali okay chabwino. Kenako akumuwuza kuti Penny you are under arrest, ife ndife apolisi ndife ma undercover. Timadziwa timachita suspect kuti ndi iweyo koma tinaibe umboni. Now watipasa umboni wonse. Ende nthawi yonseyo Penny sankadziwa, ankachita kufotokoza kumaloza kuti apa ndidatere apa ndidatani. Analata ikayikira atachita seti makamera zonse anachita mujambula. Basi to Penny kutani kumangidwa. Ndi anayamba nokuyang'ana mamuna uja kuti unantuma ndiwe. Mamuna uja nayo no, ineyo ndinamuuzadi maonena kuti usankhe pakati pa ine ndi mwanayo, koma sindi manena kunena kuti amuphe. Ati amangokangana akuti chikhalire naye amakhala ngati ndiye mwendo wa zaka 12, mwana wa zaka 12 iyeyo mzimayi, koma daily ndikangochoka kuntchito anthu akungokangana kutukwanizana. Mwana amafika pofuula amayi akenso kumafuula ngati kuti onse ndi ana, sizimadziwika kuti wamkulu ndani. Ndi zinanditopesa ndinanena kuti ine ndikukusiya, izizi zikuyenera kutha, you have to make a decision. Zomwe ndinkatanthauza nzone kuti usankhe ndimatanthauza kuti antumize mwana wakeyo kwa abambo ake ngati akufuna, akakhale kumeneko mwina akakhala kumwamtendere sena kuti azingolongolozana amene amakhalira. Ati zomwe ndinkatanthauza sindimadziwa olupang'ono kunena kuti iye mmutu mwake munayenda zoti akamuphe mwana wake. Basitu Penny chinkhani anthu andana atutumuka kuti mene amalirira pa manyuzi pacha zozizia za fake. Basitu anawamanga, anampanga sentence to 20 years in prison. Koma pakati panopo anamutulusa msanga for some reason. Penny anatuluka mndende. Anamanga 2009 anatuluka after kupha mwana wake akuti kufuna kuseva chibwezi. Anthu ena kuganiza kwa mndu koopsa kwambiri. Akanathadi kungontumiza kwa abambo ake adzeka khala komwe mwana amafuna. Fa mwanayo ankafuna kukhala kwa abambo ake ndithu samafuna kukhala ndi mayi ake. Imene nkhani ya Penny ndi Karisa Badru. Zikomo kwambiri.